Stop ganjel ke toko beli kunyit. Stop magamel roko nyit. Polih roko. Amun tan polih roko, roko gelah nyit. Aduh. Méh Déwa Ratu. Nembé titiang ngaturang ayah niki. Yadiastun ya titiang. Ampura jero mangku. Nggih, titiang ungkul-ungkul. Inggih, Méh Déwa Ratu. Kumis jero mangku. Aduh, mara ledang. Leduk-leduk tangkahe. Mara tolih kumis jak jéngot jero mangku, ternyata sampun ubuan. Eh, ampura uban jero mangku. Déwa Ratu, nggih, mrero jero mangku niki mlinggih to. Ampura tiang nggih, wénten kecagra bawa. Kan kénten nggih. Wastra putih, baju putih, udeng makrobong. Jero mangku kan? Jero mangku kan? Ah. Aduh, sadéréng lantur lugrayang nunas titiang aturang panganjali, dumadak-dumadik sareng sami, mangguhang kerahayuan kerahajengan nggih. Om Swastiastu. Aduh, ten semangat niki. Titiang kemanten yadiastun dadak telepon sareng jero ampura né ganteng jero madon. Semangat mriki ngaturang ayah, masa ida dané semeton titiang gustin titiang jero mangku panglingsir sareng sami ten semangat nggih. Tunas titiang malih pisan. Sira kaya nyawis Om Swastiastu titiang dengan penuh semangat tunas titiang ring Ida Betara sané katuran wali pang ipun sugih. Ané bani sing masaut lacur. Wawanin malih pisan, Om Swastiastu. Ternyata matre nya. Ya saja ulian orang Om Swastiastu, gua ke sugih, halo. Majujuk di jalan, Om Swastiastu, Om Swastiastu. Sing megaé-megaé dija tekané sugih. Nih, doa harus dibarengi kerja keras, wau prasida sugih. Oh. Tepuk tangan nih setuju, bé. Nanging sebaliknya, makarya kémanten tan éling ring Ida Sang Hyang Widi, tan éling ring kawitan, tan éling ring leluhur, naler nirguna pakaryan Ida dané sareng sami bisa kaos boros, telah ten karuan tek, kénten nggih, pang seimbang iki wayah tutur sak rai nggih. Aduh, nggih, sadéréng lantur lugrayang dumun titiang yadiastun sampun tengah wengi niki. Lugrayang dumun titiang perkenalkan diri, pang ten uruh ring aran, ten uruh ring rupa, kénten nggih. Sira uning bénjang katunduk nyen kénten. Mungguing adan titiang, nggih, adan titiang Ni Luh. Ampun nak tegang, Bu. Adan titiang Luh Kenyir. Ih, nya bisa apa? Apa nih kenyir? Nak wénten sejarah nak adan titiang Luh Kenyir. Nggih, sejarah adan titiang Luh Kenyir saking panglingsir titiang, pekak titiang madan I Wayan Kuat. Adi makasih, Bu, ya. Belen pikiran ibu itu. Ibu sampunang pungkat, Bu. Pasti kéné pikiran Ibu, mungkin ya siteng nih. Ngelah panak besik bapan titiang kémanten, bapan titiang madan I Gedé Lantang. Aduh, aduh, nyén to masaut to. Oké, to artinya nak wénten ampun tiang matakon Kak Adi kéto, mai Kak adan yén dingeh cara jani nak orang jorok porno, masaut Kak tiang. Yé, ada suksmané nak mai adan tawang lu. Apa suksman Kak kadang? Pekak madané Wayan Kuat, pang kuat, pang siteng, pekak nyalanin idup ané kéweh, ané ruwet di bumi. Men bapak yang adi Gedé Lantang, kadang pang gedé bayuné, pang lantang tuuhné. Wah. Nggih, nggih, suksma, Bunda. Yén titiang Luh Kenyir artiné semangat. Yén jumah titiang wénten nak majalan becacak-cacak, titiang takon nak lingsir. Kija to Luh Kenyir saja. Maka titiang semangat mriki ngaturang ayah, Bu, sambilang titiang rereh jodoh. Oh, wih. Wih. Aduh. Yén kéto sing bani tiang. Jelakun. Ih. Ampura. Oh, potong cara Vespa. Uning Vespa. Jet gedé. Sayap gedé, yang tanyaan munyin lum. Tuk, tuk, tuk. Mara senedet Déwa Ratu, ada jelék nih. Knalpot nih cenik. Aduh. Tiang biasa ada tiang Luh Kenyir, tapi ten wénten nak ngawin di tiang Luh Kenyir, tiang biasa dipanggil BCL. Uning BCL? Berarti BCL. Artis itu loh, sayang. Ah, siapa? Makasih ya, sayang ya. Ternyata ané orang kita ternyata Déwa Ratu bagus. Sedang bagus nih. Uning sedang selendenges maksudnya. Ampurana. Bakat cacadén. Oh, bakat cacadén nih, tekan nih. Bé Déwa Ratu, misi sakti. Bungut deh terus besuandus. Aduh, ampurana, Gus. Anggon tiang macanda. Kenyang di suwet ajak mamitra. Adi ha. Mamitra apa to? Mamitra ngalih pungala, ada mamitra masuitra matimpal tiga lakun pang liu ngelah timpal, pang liu ngelah suitra ngelah nyama. Wénten yén saget tiang liwat mriki, wénten rerenin. Bang, Bapak. Bang, kenyem manis kita maksudnya ibu kesiap-kesiap kan. Nggih, tiang begitu kan BCL tuh Bunga Citra Lestari, tiang mulih ke kampung, tiang saking Pancoran, mulih tiang pih truna-truna latihan magamel di Balai Banjar. Baru tiang liwat, sret, stop, stop, BCL berada, malu bui percaya diri, tiang berada, sret, lih, hai, gitu tiang. Kéngkén kabarnya BCL? Baik, baik, makasih ya, gitu tiang. Adi murah makasih, ya soalnya kalian manggil aku BCL. Masaut, Bu, aja molas, aduh. Maaf lo, BCL tuh artinya bungut ci lantang. Kadén aku Bunga Citra Lestari ternyata bungutnya orang lantang, tapi ndak apa-apa, jangan lihat dari casingnya. Ampura. Kita Gus. Ya ada aneh, Gus. Sira ada aneh. Cir. Oh, kadén ngecir. Cocok ada aneh. Cocok ada aneh. Ada aneh mekicir. Potongnya Déwa Ratu. Cara Yakult. Adi ha, jelék keren Yakult. Kecil tapi membuat sehat. Itulah Yakult. Tapi yang tiang bangné ten ya. Déwa Ratu. Tapi yang lah kurenan modél kéné luung, Bu. Digelem maluh. Telepang kekresek. Jangan. Oh, ya. Ampura. Yén tiang ngalih jodoh ten ngawak tiang kéto yén. Tidak nak ngelah tiang dini, jelek foto ah, ada mantan tiang dini. Encen. Nih. Bé Ratu. Nih, aduh. Aduh. Bé Ratu. Dadi ide sik bungkung nih. Sing bani tiang kéto. Sing bani tiang kéto. Ada dini mantan tiang. Beli kako. Tapi sing bani. Beli kako apa dadua langsung aja lah. Nyén gebuk-gebuk. Gebuk-gebuk bunga dake ya beli kaka. Sing bani tiang, ampura ya, tiang tan bani. Yén nemenin nak ngelas somah nika nak ten dadi nih. Napi adané nak nemenin nak ngelas somah, napi adané? Boy memadu, ayo nganten. Mau mitra ada tuh. Oh, tuh masih tadi. Oh, tiang sing nyak karena tiang ten maca lontar, kéné munyin lontar. Ayo, madwapara gamyong gumana kojarnya yén mamurung papundraka jagi kapangguh, itu munyin lontar. Adi nengil, ya pusing. Pang onyo ngerti. Janganlah kamu selingkuh. Selingkuh itu kan mitra kan? Janganlah kamu selingkuh karena selingkuh itu perbuatan yang nista. Kalau kamu melakukan itu, hidupmu akan sengsara. Wah, ané tepuk tangan berarti setuju. Ané sing tepuk tangan berarti demen memit. Makanya titiang lo kenyel dan nyak memitra. Dia nak liu. Yakti ten dados nih, sampunang nggih, sampunang yakti, adik-adik kali elinga, sampunang nggih. Yén dados tunas titiang kénten pang rahayu pakedék kenyung sareng sami. Yén titiang milih ngalih kurenan yang mriki wénten asal. Pang nak cukup umur kénten. Yén cara tiang kan agak ya kelihan mendek. Tapi sebenarnya umur dia mau 26 tahun, Bu. Liwat, liwat bedik. Oh, 26. Wow. Tadi lima. Wow, liwat telu, Bu. 30 maksudnya. Oh, ada beli putu main nggak ya? Oh, beli putu Excel. Aduh, oh, beli putu. Tuh persembahkan satu buah lagu khusus untuk beli putu Excel. Beli putu Excel, mai bikin jetia, dini negak di samping tiangé. Ada ané lakar orahang tiang kén beli putu. Ihi. Ada. Saken nak, satu. Aja, Li. Saken ya, Beli. Tiang demen tekén beli Excel, boya ja demen tuah di munyi. Adi menaik. Ayo nak beli. Aduh, apa lain beli Excel? Adi aing aing. Tenang ya beli Excel dong lain yang mau vaksin. Ya nak mau vaksin corona pang telu tiang suba pang empat mau vaksin. Vaksin terakhir vaksin rabies. Udah jajah, Meli. Inggih, pang tan sué niki, niki titiang persembahkan lagu. Ayo beli tuk ya. Tiang persembahkan lagu untuk semeton titiang sareng sami riki nggih. Ayo beli. Yang tiang oh, tuk. Oh, asal tiang ngene tuk. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Tiang manah titiang sida katunduk mangkin. Perkenalkan, wastan titiang Luh Kenjir. Titiang dados rai, kadang dadi liku, yan kéné tiang dadi mantri. Titiang mriki wantah jagi menghibur. Nanging titiang pragina liwat umur. Titiang wantah milu-milu tuung. Nanging ampurayang yén iwang atur, nanging sampunang catur. Li, Li Excel. Ada Bang Dan sué. Wénten titiang iriki ngaturang ayah ring jagat Dirah. Iring minakadi sesuunan titiang. Ampura. Pang ten titiang ka Cakrabawa. Ida Walu Nateng Dirah nénten wénten lian. Wénten lantas wicara sakadi mangkin. Ida madué putri asiki, Diah Ratna Mangali, angsur-angsur ya. Lantas Ida kawangsul saking Kediri Raja kasengguh panak liak ulih anggayan pas bolong kang tiang niki. Oh, kasengguh panak liak. Sampun kénten lantas. Titiang lantas kautus sareng Madén titiang I Luh Larung ngrejek gumi Kediri Raja pang prasida dadi paguyangan warak benyah dekdek pang telah mati. Oh, suba liu ban mati bukéné kéto. Tur maning patih ané andelang di Kediri Raja suba bangka. Terus jani dija kada Madén tiang, Luh Larung. Luh Larung. Iya, iya, orang sabar, Rai, sabar, ha. Ha. Adi misi ha, kita engkén to. Iya, lah, kamu itu secara jadi perempuan jangan gitu, nah, orang malu kayak tahu, ha. Ha. Kok malu? Aduh, Dé Rai, aduh, men, aduh, ngayah dini yang bingung, Dé Rai. Adi bingung. Ah, beli ucur aji lelima, beli ual membo terpal. Artiné? Yang lacur dari pragina, tumben ngigel duur aspal. Kan luhung duur aspal. Iya, Dé Rai, jani yang ada raya siaga-siaga malu itu nah, Dé Rai, suba jam kuda né, suba jam kuda né, sekawangi tengah lemeng né. Sing di tengah lemeng, bodas lemah aja tuh, Gus. Nyi mandeng ngurus anak cenik-cenik biasa lah, nah sambatnya beli Excel. Beli Excel mekong ke belakang no, Nyi. Ada mekong, ah? Banyak nyi kabadiah koneo. Ada apa? Lungan batu. Ukun dia seketo. Nah, ukun nelen, ukun nyain sing beli Excel. Apa nyen nyanyi? Tapi ternyata bapang pendo nganten. Nyen tuh. Beli bikul. Ini macam-macam ni tawangi beli bikul tuh anak ais tawangi. Ah, bang aja sing bani. Yé, yé nyi nyuang beli bikul, aduh, luar biasa, yé nyi memperbaiki keturun, makanya beli bikul juang tawangi, yé nyi nganten jak beli bikul bisa lén lekat. Apa? Nyingnying. Nah, yang ngalang bersuara. Nah, jadi yang ada raya siaga-siaga jadi tuh. Nah, Dé Rai. Ya, nah, lautang-lautang lo. Pesongan. Duh, penonton mana tepuk tangannya, eh. Teja nyi ngalih cara jani, tumben jani ngatur ngayah ini demen ati. Tumben jani ngatur ngayah. Man kalangan cara lapangan sepak bola. Tapi sing kéngkén, aget jani ngatur ngayah dini. Nah. Yén ben mani dini ngatur ngayah bisa lilit truk nasnya. Teja nyi ngalih kéné semangat panitia, eh. Nah. Tolih nyulit di dekorasi, boleh dekorasi tolih nyi langsir, teja nyi ngalih cara jani. Teja ngalih. Tumben jani cang ngepung langsir metegul pentalin sampi. Sing, sing nyetalin sampi. Apa? Beli plastik. Pokoknya tapi luar biasa. Hah? Penonton semangat teja nyi ngalih. Hah? Sebelah kanan khusus. Khusus apa dong? Oh, tolih ini di belakang tuh, duh, khusus. Apa tuh? Ané cara paralon. Apa paralon? Paras ayu bodi cara galon. Ané dangi-dangi ini khusus. Oke. Kelas tali rapia. Apa tuh? Tolih metegul ben tali rapia sing tadi lewat. Yang dia lewat kan tali rapia banyak berubah. Jadi apa? Dadi godel. Tarik, Dé Rai. Ya, Rai. Ternyata mara kletuk, ternyata né pemain sinetron anak-anak. Nyén to? Upin dan Ipin né. Tapi ané gedé, ané lén. Nyén? Pemain film anak-anak masih. Nyén to? Ah, Bang Sopo, jak Jarwo. Eh, adi misi kéto, corok sajané. Adi misi mangkok kéto di. Adi yang pelih itu nak pelih, ha? Engkén? Sekan gong dija ngalih, yuh, sekan gong nunas tepuk tangan untuk sekan gong dumun. Oh. Ternyata mara yang ngetek, ternyata sekan gongnya beda dari yang lain. Beda dari yang lain. Ini namanya sekan gong brownies. Apa tuh brownies? Brondong manis. Ané ditu sampai nglangsir itu dangin-dangin itu khusus. Apa tuh? Brokoli. Apa tuh? Brondong di pinggir kali. Tapi luar biasa, dija ngalih cara jani. Dija ngalih cara jani. Tuh, demen ati yén bo Calonarang tolih ni penonton ni. Membludak. Ih, luar biasa. Tapi memang luar biasa pangempon pura dini. Pura napi? Pura Kahyangan Pajumut nggih. Hah? Manten pelih tiang, oh. Luar biasa di, tapi luar biasa. Di bawah keliannya siapa? Siapa? Pak Wayan Astawa wan manten iwang, tepuk tangan untuk ragané yang luar biasa. Dija ngalih panitia ketua cara Pak Astawa. Ternyata ané nonton sing uling Ngrogak, sing uling Tabanan. Uling. Uling sebelah kanan, ternyata uling di Selat Garaso. Cang makesiab tunian kadén cang Garaso idup. Ternyata ibu ajak dua sarang sorong. Kebun, kebun, kebun. Tapi luar biasa di demen ati ya. Demen ati. Yén bo nyak pakedék pakenyum kéné luar biasa. Luar biasa, tuh, gitu. Unduk penyanggra bé Rai. Tuh, Déwa Ratu. Sing taén aget engké jani dadi pragina. Kéngkén. Mara masuk ka mabedal di Jabo Tengah nyén kadén nyambut. Nyén. Capcay. Apa tuh? Tumbén jani pragina madung ajak capcay. Wah, bangkes-bangkes, acrik, acrik. Tapi luar biasa tuh, demen ati. Kéngkén. Mara teka. Heeh. Takonin kén panitia ibu-ibu. Kéngkén. Kén ibu-ibu. Heeh. Ibu, ibu, téh napi kopi? Méng kéngkén nyi. Masaut ya. Kéngkén. Ten tepuk bu tiang jelema kagak. Oh, nyi kétang. Hah? Yé, cang sing kétang. Kéngkén. Yé, nyi mapayas dangin-dangin né cang tau-tau né. Hah? Ibu né ngaba wédang to makesiab. Kéngkén. Mok, mok, né nak dé lauh to nak luh apa nak muani kéto. Bo kéto kéngkén. Wih, masaut ané besik to kéngkén ada nyi. Kéngkén. Tak kemo, tak kemo. Sing tawang mok, sing kau to nak bencong kéto. Emang bencong? Yé, yang sing bencong. Apa? Nak bancih. Patuh. Nggih, pantes, Bo. Heeh. Oh, ya cara, mara cang rungu. Nggih. Ada cewek BMW itu. BMW itu? Dia tahu tuh kelot pakai okal. BMW. B. B. Bahenol. M. Montok. W. Oh, gedé nyonyoné. Jadi orangnya BMW gedé nyonyoné. Jangan salah, di antara semua ibu ini paling cantik tolehnya memang body BMW. Heeh. B. B. Body. Hah? M. Montok. W. W, weleh-weleh. Tapi luar biasa dija, cek pokoknya yang demen ngatur ngayah mai. Demen ngatur ngayah. Anjir, Ratu Ida Dané Surya titiang Gusti titiang taler semeton sareng sinamian, tak kenal maka tak sayang. Anjir, sedurung titiang ngantur, titiang perkenalkan diri dulu. Oh, perkenalkan diri. Anjir, nama titiang adalah G Indri Komalasari Permata Dewi Waryaningsih. Oh. Tuh ada nama surat kabar. Nika nama panjang titiang. Oh, ada nama pendek, maksudnya? Ah, nama pendek titiang ada juga. Iya. G Ita. Itanya? Ita girl. Yé, mangda nénten iwang penampén sikian titiang né nak luh apa nak muani. Oh, nak luh apa nak muani? Heeh, salak Bali buah kepundung, padi Bali buah kelengkeng. Artinya? Semeton sami sampunang bingung, tiang niki barang ngelenteng. Oh, oh, ternyata nyi mabuk mainan anak-anak, oh. Apa tuh? Lakto, lakto. Kan orangnya lato, lato. Jangan salah, ini bukan lakto, lato. Apa? Ih, biasa. Apa? Batu dacin. Sing. Tebu majemuh orang sih. Maksudnya? Tebu tuh. Ini macam-macam. Ini ada pantas, Bu. Kéngkén. Nyonyoné nyonyo cap HP. HP apa? Ericsson. Ericsson tuh. Dan ibu ada gek nih nyonyo cap Nokia. Nokia tuh. Nokia. Nongol ketat indah asli loh. Ngoyong deh. Yén gek nih majalan di jalan mani di Gajah Mada. Cik, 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 cekot nak wani. Eh, ngoyong deh. Cekot nak wani, cekot bang apa? Oh, merekné Nokia. Heeh. Nyi takon ke beli Excel. Kéngkén. Bungut nyi cara jet siapa? Iya, dékén ada ané beli Excel. Wéh, nang Excel mai. Mai beli, mai, mai. Oh, ternyata mai malu. Dan nyai kan lén. Apa? Nyonyo cap Erikson. Erikson tuh enak diraba, isinya spon. Kan orangnya nyonyo spon. Jangan salah, ini bukan spon isinya. Apa? Ah, kulit bantal jak kulit sumping. Bencong ngalih cara cang-cang, orangnya bencong, orangnya bancet, jangan salah. Ampura niki nggih, tiang sudah transgender, tiang sudah operasi kelamin di Thailand. Baik. Heeh. Berhasil? Gagal. Adi gagal? Sing ada rai melemo, rai bangkung nagih pasang. Tapi yang demen di rai, ternyata ané nonton sing semeton ida dané, sing semeton nak dini ké tolih ni dari lucu, aduh, cang to bejani mumpung tolih ket ke aki mabalih prémon. Aduh, Déwa Ratu, ternyata ada nak uli jok mabalih. Uli ngija. Tuh, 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 ané mabaju selem di durin gé. Ecén baju selem, baju biru, biru dongker tuh ada. Oh, aduh, pokoknya tuh. Hah? Ternyata uli kangin. Uli kangin. Uli selat pasih. Pasih. Uli Mataram. Mataram. Manis tanpa rambut alias koplak. Kan orangnya mana? Jangan salah. Bapaknya itu bapak yang paling luar biasa. Bapak itu suka olahraga. Olahraga apa? Itu namanya Bapak Kopling. Kopling. Koplar keliling. Aduh. Dia tuna-tuna kang kéto demen ati. Nggih, tiang nunas niki nggih, adik-adik, ibu-ibu sareng sinamian, nggih, dados tiang nunas niki becik-becik ngica, becik-becik kedék nggih. Adi kéto? Pang sing mabalap. Adi ya? Bedur kedék, betén kedék. Kul ngedék yang kak, kak, sing tau betén crit, crit, crit. Nyok onyang si satak bon. Tapi luar biasa mangsit. Kéngkén kadénnya dunia. Kéngkén. Mapayas di jaba tengah, sun mapayas yang lagi ngencang. Baru takon, "Pak, riki ten wénten WC?" "Oh, wénten riki di tetangga, dauh nih, dauh nih, dauh nih." Adi ya, dauh nih. Macelep cang dauh nih. Kéngkén. Ya buka cang pintu WC ibu tuh, makesiab cang. Adi makesiab? Ih, ternyata tuh cang sing wani macelep. Adi sih. Ternyata di WC tuh ada nak melinggih. Angin tuh melinggih. Ih, Déwa Siwa, misi aksara mang. Mang apa? Mangsit. Ih, bebagi lah bisa kualek. Oh, sing gitu. Tapi yang makesiab, karena tumben ngencel itu, makanya yang sing wani macelep ke di dalam WC-né linggah, ibu tuh macelep. Hah? Ya macelep cang kemu, ibu langsung pingsan. Adi pingsan? Makesiab. Adi makesiab? Adi tumben ada nak luh ngenceh majujuk gitu. Ya suud cang ngenceh, bingung cang derai. Adi bingung. Ya suud ngenceh kanyam ya, mara tolih cang cedok ilang. Nyi ba pasti malun tuh nyanyi le WC. Cedok ilang. Ijo apa nyi WC anak? Ijo apa cedok kengket? Ah, saya nak, ijo tuh nangin bensin. Hah? Ah, beli bikul ijo. Beli bikul. Ada cen ada beli bikul. Ijo ada kul, kul. Ah, ah, anya, anak bapetang ada ane derai. Bapetang. Ada cen beli bikul. Oh, ternyata masaut beli bikul. Enger. Sing bisa memunyi. Enger. Halo beli, sini beli. Ayo kita kasih aja tari pergaulan derai. Ya, kita persembahkan tari pergaulan dulu. Ah, inggih, kan sapuniki nggih. Ah, ring ida dané semeton titiang sané seneng. Wantah patut pisan. Durusang ibing karena wénten niki, napi wastan titipan saking panitia. Untuk pengibing terbaik akan mendapat hadiah menginap satu hari satu malam di Merajapati. Nyi nguluk-nguluk nggih nyi nyayak ibing. Ayo ditarik, Gus. lo, kena di liku. Jangan kalah, jangan kalah, ayo lo. Ih, jadi izin coba uang tuh. Kenyang manis ya orang. Oh, tega nih. Adi ada kalah bonang betul adi. Ayo kan. Bang. Ayo. Kan ini lihat-lihat gitu. Ada mimpi. Jangan rokok, man, jangan rokok, eh. Ayo deh. Ayo. Main ada. Main. Oh, nah, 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 nah. Ah, ngeliur, ngeliur sampai sini, asal ini deh. Maksudnya, Léak tiba. Udah. Tuh léak-léak melékang kaman. Ya, siapa ada nyak lu? Cek, cek, cek apa? Tapi mau ke siapa deh? Kalau beda cak kaman maro cang tahu. Adik lanang ratu harus apa cang main. Ini masih lengah. Ratu. Itu aku nenek sedori itu. Ratu, cak potong nih cara dream meliling tuh gitu. Ya kan ini kabuak ke tajit tadi udah meklepot bangkiannya pluk gitu. Untung masih diraih. Untung ya kan? Untung bangkiannya kleput gitu. Heeh. Yén sing kéto aduh diraih, sing nyak pesu. Apa? Entut sama. Ija lakuné ajak dua né, cang nak alih né pengibin ajak dua né. Né ajak potong né gedé-gedé cara sakan wantil né. Dah saling tuding aja ada dua Déwa Ratu. Ternyata Engké. Barang rendah gitu. Hah? Artinya barangnya nduk. Ah, nduk. Ah, nduk sing nyak. Oh, teh, teh, teh. Halo, suwun montok geradak geruduk. Mau tuh, terus suwun macam. Ngudiang ento bakat lantangan. Nah, saja-saja Luh Rara. Oh, yang dai raga geradak geruduk sing karuan ndek kan jani kéngkén, kéngkén lakar jani pejalan. Apang sing kasep apa menangké. Saja pesan nyén tolong, mapan suba labda adan pejalan iraga sing itu. Oh, kenikang artiné iraga.